Deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 1 tut 19 ciq kèní 28 ciq høqshaq tāshàì nø pvlacè nvgùl lúshìlv́m wàí. Yohaní Yesu dvng shvkse wàòe. Yuda vsvng rìí Yerusalem kèní shvrúngshúrì nvng Levirì Yohan yv́ng svng dvzá rò nø, nà nø kagǿ èíe wa røt bǿà kvt, Yohan nø yadø shvkse wáshìe. Ang nø mvmashì dèdè shǿnshì nø, ngà nø Kristu mv-ǿngà wae. Wekvt angmaqí, íni kagǿ èíe, Eliya íe ma wa rø tnò kvt, angí mv-ǿngà a lòe. Kàdvtutshú tiq pè èíe ma a lò kvt, angí mv-ǿngà a lòe. Wervt angmaqí nøngmaq svng dèzv́rvtshà rì svng kà vwv̀nglv́m dvpvt, nà nø kagǿ èí ma, nà vdè nø kadø èvlshì ma wa rø tnòe. Wekvt Yohaní kàdvtutshú Esayaí shø̀n yà ngà dø, vkàngpè tvrà mèdóngànøng wa nø rvgaq mvgung móngø vkiq we kà shaq nø ngà ǿngàe a lòe. Vrá Farishi mvdò kèní dvzv́rshaq tiqmaqí ang svng rø tnò nø, wedø íni nà nø Kristu wepè gø mèí, Eliya gø mèí, kàdvtutshú wepè gø mèí nìnø, nàí pàwálv́m tiqløp èløpmòe a lòe. Yohaní angmaq svng vtà ngò nø, ngàí nø tiq taq tiqløp løpma ngòe. Namaqí mèshánøng we tiq gǿ nø namaq dvhø̀ rìme. Ang nø ngà mèpvng dìlv́m vdv́nshaq pè í nø, ngà nø ang hí shvnvm cv̄n hǿng pǿnalv́m gø màpǿng a lòe. Yadv́ng pv̀n nø Yordan tìkuba Batani rvwá Yohaní tìløp løpmàò yv́ng í yà ngì. Mòngkà tashìnøng we pèmènvm chv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.